Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студийы акциты 100% лӕвӕрд ӕрцыдысты республикӕйы исбонадмӕ. Республикӕйы паддзахадон исбонад ӕмӕ зӕххахастдзинӕдты министрад сси студийы акциты иунӕг хицау. Йӕ архайдӕн та йын дзуапп дӕтдзӕн регионы культурӕйы министрад. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады пресс-службӕйӕ. Паддзахадон исбонад ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты министр Тедеты Руслан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ хӕстӕ фидын райдыдтой. Фыст ӕрцыд 57 хӕсисты домӕны 13 милуан сомӕн. Ацы куыст дарддӕр дӕр ӕххӕстгонд цӕудзӕн. Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студийы генералон директоры хӕстӕ ӕххӕст кӕндзӕн Ӕлбегаты Артур. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, студийы республикӕйы исбонадмӕ раттыны уынаффӕ ацы аз апрелы бафыста бӕстӕйы президент Владимир Путин. Кинохроникӕйы студи у 1946 азы арӕзт ӕмӕ рауагъта 500 документалон ӕмӕ наукон-популярон кинонывӕй фылдӕр.